Bonjour à tous ou bonsoir, en tout cas c'est selon. Alors bienvenue cet après-midi. Mi di bonjour, bonsoir, épi bienvenue cet après-midi. Défoi, ma demandé moin mèm in ti pé koman nou lé isi. An tou ka, nou lé dan lémision Parole d'artiste sur Kanal Austral. Sa, an tou ka, zot la konpri. Nou lé akonpagné cet après-midi pou sèt interview-la, exceptionnellement avec l'irremplaçable Julia Pavot. Koman i lé ? Bonjour, ça va très bien. Ça va très bien ? Oui. Ah, merci. Alors, nou néna ki zordi avèk nou ? Alors, donc, aujourd'hui, nous avons le plaisir de recevoir Lynn Angel avec nous. Donc. Bonjour Jean-Claude, bonjour Julie. Bonjour Lynn. Ou lé bien ? Ça va ? Merci, ou lé bien. Lynn Angel. Alors, Lynn Angel, nou koné aou dopi in ti pé d'tan, prèsk 5 an a pé pré, k'ou lé arivé dan la mizik. Ah oui, 5 an, oui. 5 an. É Julie, dopi ke li lé arivé dan la mizik, oui, é bin, li la pa arété. Non, pas du tout. Donc, à côté de son travail, c'est sa passion, voilà. C'est une passion, voilà, c'est une passion. Et c'est son plaisir, et elle y essaie de déstresser, elle, de détendre elle un petit peu à travers sa musique. Voilà, c'est bien ça, Julie. T'as trouvé. Tu sais, je te connais bien, Lynn. Merci. Avec de la musique diverse et variée, on va dire, hein. Voilà. Je reste pas tout le temps dans le séga. Moi, c'est un peu tout, de touche à tout. Ouais, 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 ouais. Voilà. Alors, Julie, ou koné, nou néna in scoop bientôt, i paré ke sa fé du seggae. Et voilà, c'est ce que je voulais dire, ou du reggae, peut-être. Julie, Jean-Claude, c'est des surprises quand même. Ah bon, non, mé nou di pa tout, nou di pa avèk ki, nou di pa, moin, mi koné avèk ki, mé nou dira pa avèk ki, hein. C'est suspense. C'est suspense. Surprise, voilà. On va revenir en tout cas pour parler à nous un petit peu plus amplement de ce nouveau projet. Et comme il la propose à moi, ben, c'est une suspense, surprise, voilà. Ah, di pa son nom, di pa son nom. Non, non, jamais, il faut pas dire le nom. Jamais, jamais. Voilà. En tout cas, ou lé venu aujourd'hui avec deux chansons. Oui. Hein, deux nouvelles chansons. Deux nouvelles chansons. Ouais, ouais. C'est Rêve d'une passion et L'indifférence. D'accord. Quel type de musique, ça ? C'est toujours dans le séga. Dans le séga, toujours. Séga, oui, oui. Ouais, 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 ouais. Et après, moin, l'année dernière, il est sorti déjà, mais la poin clip encore. D'accord. Voilà. Voilà. Ouais, ouais. Ou i èm bien la mizik, ou i èm bien lé klip, ou i èm bien l'image en général. Ben, tout à fait normal, parce que quand on a une chanson, pour plus ressortir, c'est un clip qui va mieux avec, quoi. Ah, d'accord. C'est la chanson et le clip derrière. Ouais, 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 ouais. Et en général, quand, par exemple, tu fais tes clips, quel genre de décor ou recherche pour illustrer de bonnes clips ? Après, c'est pas moi qui cherche les décors, c'est mon fils Dim qui m'aide beaucoup. D'accord. Au niveau des décors, il part visiter des coins d'abord. Oui. Et ensuite, on fait la programmation. D'accord. Ouais, c'est pas moi qui... Toujours fidèle au niveau des clips avec la même personne ? Toujours, toujours, c'est Dim, ouais. C'est Dim qui crée, C'est lui-même qui fait les clips, hein ? Toujours, toujours. Ouais, ouais, ouais. Ouais. Garson, hein ? Mon garçon, oui. Ouais. É li shant ankor in pé ? En ce moment, il chante plus par rapport à l'école, le travail à côté, ben, il permet pas, quoi. Ouais, ouais, ouais. Et après, sa vie de couple, il peut pas, voilà. D'accord. Alors, dans cette première chanson, là, Julie, que nou sa ékouté dans un petit instant, là, on peut savoir un petit peu de quoi il parle ? Rêve d'une passion, c'est, disons, une biographie à peu près, ça parle un peu de moi. Ouais. C'est un petit peu ma vie, quoi. Après, les femmes peuvent se retrouver dans cette histoire-là. Ouais. Alors, donc, ou di ke sé in ti pé de vi, c'est une biographie, mais plus précisément, tu parles de quoi ? C'est un rêve, c'est la passion en même temps, ouais. D'accord, ouais. C'est-à-dire ta passion pour la chanson, pour la musique ? Voilà, pour la musique et ce que je ressens, ce que je vois à travers la musique. D'accord. Ouais. On a l'impression que vraiment la vie votre rêve. À moitié. Pas encore fini, oui. À moitié. Pourquoi, tu sens qu'il y a encore des choses à réaliser, tu as encore des choses à... Julie, li lé optimiste. Pourquoi tu dis ça ? Ben oui, parce que c'est à moitié, donc le reste est à venir. Ben, le meilleur reste à venir. Bien sûr. Ah, c'est ça. Mais il faut toujours être optimiste dans la vie, c'est important. Bien sûr, bien sûr. On découvre au fur et à mesure qu'on part. Tout à fait. Voilà, voilà, voilà. Et tu as totalement raison, parce que c'est comme ça qu'il faut penser et c'est comme ça qu'il faut continuer sa vie. Justement. Ouais. Voilà. Ouais, alors, moin, mi néna in késtion a poz aou, hein, dans cette chanson-là, ou parl de mon rêve, hein. Oui. Out rèv la komansé il y a presque 5 ans, parce que out rèv lé intrinsèquement lié à la musique, là, hein. Mon rêve était depuis jeune fille, hein. J'étais encore chez mes parents. Voilà. Et c'est là, à partir de là, moin la réaliz ali, kan moin té an koup apré, ma u lokazion de mèt sa an pratik. Est-ce qu'il y a pas un petit bémol là-dedans en disant que on aurait pu chanter depuis bien longtemps que ces 5 dernières années ? Effectivement. Ouais, ouais, effectivement. Et après, quand on connaît pas trop de choses dans ce monde-là, ben, ou lé in ti pé timid, ou oz pa. Ouais, ouais. Oui. Mais après, quand on voit comment ça se passe, ben, c'est ou lans aou apré, mais après, ça déclenche tout d'un coup, quoi. Déclenche tout d'un coup. Voilà. Ça arrive. Étant jeune, bon, ou lé ankor jeune, ou koné pa tout sa. Oui. Ou aventure pas, mais après, au fur et à mesure, au fil du temps, ben, quand on voit, ou regarde, ou observe tout ce qui se passe, ben, après, ou lans aou. Bien sûr. Si ça marche, ça marche. La mizik i ariv konmsa, d'un kou, konmsa. Apré, in kou d'kongn, k'ou la gagné, k'ou la marshé dan in karo d'boi, lavé in soush, lété mal koupé, ke la bat avèk, k'ou la tonbé. Imagine, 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 imagine. Lé brutalman di sa kan mèm, hein. Non, mé, atann, retrouv l'imaz dan out tèt, apré, sé mèm pa in kou d'kongn, sé an grandisan, ou pran de l'az, sé apré k'ou mèt an pratik. Ouais, ouais, ouais. Kan ou lé jeune, ou koné pa tro gran shoz dan l'avenir, koman sa i pas. Et puis aussi, peut-être, c'est en prenant de l'âge qu'on a envie d'expérimenter de nouvelles choses, Voilà. Justement, envie de profiter d'une autre façon. Voilà. Et donc, tu te lances dans la chanson. Voilà, au fur et à mesure, apré, ou voi, ou réaliz ali. Apré, mé ou shant osi koté jèn. Ben voilà. Kan mi té jèn fi, mi shanté, oui, mi shantoné, sé pa shanté, mi apèl sa. Voilà. Tu chantonnais, tu t'entraînais, voilà. Ou shant, ou yèm la mizik, ben ou shant, ou shant ninport kèl shanson. Ou la ékri osi in ti pé kan ou té jèn, Koman ? Ou la ékri in ti pé osi ? Mèm pa. Kan la propoz amoin in makèt, pou moin, dan lépok, sé koi in makèt ? Ou té koné pa non pli le bon tèrm. Voilà, pou moin, in makèt de mézon, ou konpran pa. De bato. Mé sé ma lès tonbé apré. Parske moin lavé komansé an shantan é apré, a in moman doné, moin la demandé a Jo Lorette. Mi oubli pa sa, sé in souvnir ke ma gardé. Ouais. Mi demann ali si mi pé pa fé in shanson. Ben, kan li la komans demandé, oui, fé in makèt, ramèn. Ben, kom mi konésé pa sé koi in makèt, ma pa ozé poz la késtion. Tu as pas demandé non plus. Mi di, pétèt, mi sa fé ont amoin, poz amoin sèt késtion-la. Kan ou koné pa, ou la pa ozé. Ouais. Mé ma lès tonbé a partir de la, sété a 17 an. Ah, d'accord. A 17 an, hein. É oui, ou lavé ankor tout la vi devan ou. Voilà, pourtan sé jèn, hein. Voilà, ma lès tonbé lérèr ke ma fé. Mé apré, pétèt sé le destin osi ke la voulu a se moman-la, mé pa avan. Voilà. D'accord. Je pense bien, oui. Ou la u pa mal de shanson avan, parske Julie, lé dé shanson ke Lynn Angel va fèr anou zordi, sé lé dé nouvèl shanson. Ce sont de nouvelles chansons, tout à fait. Lynn, ou koné ali dopi lontan, hein, dopi mèm 5 an, hein, de sela, dopi lé promièr shanson, voilà, sété inn dé promièr, sa. C'était une des premières. On peut dire que dans toutes ces chansons-là, lequel a mieux marché ? Sé Arèt plèr si moin mèm, justement. C'est ça, c'est la première. Voilà, la première. Donc, on a toujours dit que la première est la meilleure. Ben, c'est ça, hein. Parske tout bann artis, nou voi, sé la promièr shanson ke zot la fé. C'est la première même. Ouais, ouais, ouais. Elle a toujours été la meilleure. Mé apré, la, moin, lané dernièr, ben, an se moman, sé la, sé sa ki... Qui marche bien. Voilà, sa va bien marché kan mèm, sa. Parske la, moin, la shanson lé fini, hein. Ouais, ouais. Néna pankor de klip dési. Mé a mon avi, néna bonpé de moun i èm sa parske sé in mélanz. Moin mèm, mi gingn pa ésplik aou, sé in zanr de mélanz la salsa, néna in mélanz dési. Sa, nou va voir talèr, sa. Voilà, voilà. Hein, la, tout de suite, la, nou sava dan in rèv, hein. On va dans un rêve passion. Un rêve bleu. Un rêve d'une passion. Non, rêve d'une passion. Voilà. Rêve d'une passion. C'est ça. Ouais, ouais, c'est ça. Voilà, voilà. Ma té koné Fruit de la passion, ma té koné la passion dan bann film Bollywood. La, sé la passion. Toute chose est passion, Jean-Claude. Quand tu fais, voilà, quand tu aimes quelque chose et quand tu le fais, il faut le faire avec passion. Voilà, c'est la passion. Il faut que tu aimes faire ce que tu fais. Oh, ouais, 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 ouais. Mais pourquoi banna i donn le fruit de la passion ? Ah, ça, je sais pas, mais ça mange, ça se mange. Ah, non, je sais pas. Qui a été consommé avec passion, peut-être. Peut-être consommé avec passion aussi. Voilà, voilà. Ah, ça, c'est un peu trop loin. Voilà, ma alé shèrsh lé zésplikasyon moin mèm. Ma alé sur Wikipédia, ma trouv lèsplikasyon. Lynn, nou sa lès aou tout de suite sur scène, ou tout seul. Oui. Ou tout seul. Merci. Et il y a Marius qui est de l'autre côté avec nous aussi, là-bas. Voilà. Je lui fais un petit coucou. Ou de chair et tendre. Voilà. Ton cher et tendre, hein, voilà, qui te soutient aussi depuis longtemps. Voilà. Voilà, et Marius aussi de l'autre côté. Marius, oui, oui. Et Marius va aller avec Richard là-haut pour programmer la musique, hein, de cette chanson-là. Et on va aller... Rêve passion, d'une passion. D'une passion. Ouais. Et nou va lès aou, nou va revenir tout de suite après, Julie. Merci. Nou sava, nou revien. D'accord, merci. Il y a pas de souci. Merci. Ok, alors Richard, ben, écoute, dans un petit instant, nou revien, nou remèt la tab épi nou rekomans diskit in ti pé avèk Lynn Angel, d'accord ? C'est parti. Allez, c'est parti. Je suis une femme comme le vent, battante qu'importe la solution. Je ne peux plus perdre le temps, car la vie n'attend pas le temps que ça va prendre. Je réalise le rêve du destin. Être une femme libre, on est bien servi que par soi-même. J'ai appris avec le temps à me battre, à danser, à chanter, à m'envoler de mes propres ailes dans cette vie de scène comme un tourbillon. La vie n'est pas facile. Lentement, je me façonne sur cette musique magique qui coule dans mes veines, résonnant dans ma tête, qui me fait vibrer d'un mélange de danse. J'apprécie les bons moments, parfois d'une bénédiction, réalisant de cette passion. La vie est tellement courte en atteignant le but de ses rêves de petite fille. Comme un cadeau du ciel, j'apprécie les bons moments, parfois d'une bénédiction, réalisant de cette passion. La vie est tellement courte en atteignant le but de ses rêves de petite fille. Être une femme libre, on est bien servi que par soi-même. J'ai appris avec le temps à me battre, à danser, à chanter, à m'envoler de mes propres ailes dans cette vie de scène comme un tourbillon. La vie n'est pas facile. La vie n'est pas facile. Merci. On est encore là, on est toujours là, on n'est pas parti, on est revenu après cette chanson. On est toujours là même. Qui appelle Rêve. Rêve passion, rêve d'une passion. Rêve d'une passion. Voilà. Rêve d'une passion. Et bien entendu, nou la konpri, nou tout isi, ke sèt pasion-la, sété... C'est un rêve. La musique. La musique, oui. La musique. La musique, c'est ça. Tout à fait. Hein, c'est ça, c'est ça, hein. Voilà. Ou vi se rèv-la aktièlman, pétèt pa a 100 %, puiske dan la vi, na bonpé de shoz a fèr, ah oui, ah oui, le travail à côté n'est pas évident. On va dire que presque 24 heures sur 24, ou pans a sèt pasion-la. Ah oui, parske sa, mi lé dedan, mi bingn dedan, sa. C'est vrai. Julie, Julie, ou pé demann Annick poz in ti késtion ? Bien sûr. Koman Marie réisi fé kou laba la kaz tou lé zour ? Bin, plito li, koman li fé avèk moin, avèk moin, mi fé avèk li plito. Ah, ça, c'est très bien, bien retourné. Tout à fait. Plito pou moin, koman mi fé avèk li ? Ah, Marie osi ri, gard koman li ri la. Marie, ils sont en bête, hein. Koman li fé avèk moin, plito moin ? Non, il faut dire. Koman mi fé avèk li ? Voilà. Non, Marie, c'est compréhensif. Non, parske ou néna in pasion konmsa la, hein, é ke ou viv ali, konm ou di, a prèsk 100 %. Ah, bin, mi viv ali, ah oui, au maximum. Bin, forséman ke i plé pa a tout le monde, bon, mi koné, ou néna in bon mari, hein, ou néna dé bon zanfan, hein, mé kan mèm, kèlkefoi, défoi, na dé kontrint. Oui, voilà, défoi, tu... La, samdi soir, i fo sorti parske i fo sa shanté, parske i fo sa shanté. Ah oui, c'est sûr que il faut, voilà. Bin oui, mé li lé toujour la, hein. Voilà, c'est ça qui est important, c'est qu'il te soutient. Défoi, li lé fatigé, mé li vien kan mèm. Li vien kan mèm. C'est bien. Apré tout, li pé pa lès aou tousèl, hein. Voilà, parske la nuit, surtout, ah ben non, vaut mieux pas, hein. Ouais, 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 ouais. Il y a tellement de choses qui se passent. Non, mais surtout kan sa shant in morso ke li mèm, li koné pa kosa i lé le morso. Ah, donc heureusement que le manager est là quand même pour, Alors, c'est du séga, c'est du zouk, c'est du love, c'est quoi ce morso ? Sa shant pou nou dan in instan la. Jean-Claude, quand même. Si mi koné pa kosa shanté, mon manager. Non, mé talèr ou la di amoin konmsa, la mizik de sèt shanson. Non, le dernier chanson. La dernière, la. La dernière chanson. Voilà. Ouais. Sa-la, mi koné sé koi, sé in séga. Ah, d'accord. Lé dé la, sé in séga. Lé bon. Rêve Passion, sé in séga. Oui. Mèm L'indifférence, sé in séga. Ah, la, sé L'indifférence ke sa fé, alor. L'indifférence, sé l'avant-dernier. Donk, le morso ke nou koné pa kosa i lé konm morso, ou va ni la proshèn foi. Voilà. D'accord. La, mi vien pou dé. Mi pans ke sé, non, mi pans ke sé ou la pèrd in ti pé la, hein. Voilà, mi la pèrd dèrièr le non, la. Ou la pèrd. Non, talèr, la dernière chanson. Mé moin, kan la dernière chanson, la dernière chanson de l'émission. Non, Jean-Claude. Ah, non. Tu t'es perdu, là. Allez, on reprend. Non, ma pa pèrd, ma noyé, moin. Voilà, ma noyé. Ma noyé. Noyé pa ou, ouais, ouais. Il faut pas noyer. Mé té asfixié, la, mi sa sort la tèt de lo. Voilà. D'accord. Il faut remonter. Comme un petit poisson. Voilà. Mi respir, mi pran in bon boufé d'èr. C'est quoi, c'est la petite sirène là qui t'a influencé comme ça ? Qu'est-ce qui se passe là ? Et remonte. Dis-moi. Allez, remonte la surface. Ariel. Ariel ? Ariel. Ah, t'as pas vu Ariel la métisse, hein ? Il fallait voir Ariel la métisse. Ah, il a adoré, hein, petit aparté. Voilà. Eh, sa pa fé la pub pou Ariel kan mèm. Ben, il faut aller voir au cinéma, c'était super. Ouais, ouais, ouais. Mé mi koné pa si li lav bien, an tou ka, la vésèl, la lésiv, mi koné pa tro, hein, mé bon. Bon, voilà, faut pas faire la pub pour lui, hein. Alors, voilà. Hein, Ariel. Bon, donc, en tout cas, on va revenir à la musique. La, nou fé la pub de notre passion, nou, la, notre passion, notre rêve. Lé pa Ariel. La passion, la fini. La, nou ariv à L'indifférence. L'indifférence. C'est une chanson d'amour. On est indiscipliné, hein. Alors. Et la chanson, elle est pas interprétée pour moi. C'est pas ma vie à moi. Oui. C'est la vie de mon producteur qui voulait que je chante cette chanson-là. C'est à travers lui. C'est pas ma vie. D'accord. Julie, ou kroi ke nou gingn domann ali kisa lé son productèr ? Je préfère dire, pour pas faire un amalgame, que c'est ma vie privée. D'accord. Et donc, du coup, bah, le producteur la demann aou sa konmsa, ou bien c'est, tu avais lancé une pensée, tu as lancé une idée, ou c'est lui qui a... Konm mavé komansé déza ékri in ti bout le tèks. Oui. É mi trouvé pli, linspirasion lavé pi. Mé sa fé ke mèm sa, mé poukoi pa, ou azout kèlk parol avèk sa, épi ou shant sa. D'accord. Voilà. É konm nou lé abitié osi mintnan, mé la plipar du tan, li èd amoin bokou, bokou o nivo dé shanson. Ah, lé bon. Mé apré, mi préfèr dir lé jan ke la shanson lé pa moin. Fo pa fé lamalgam parske défoi lé jan i parl, i kroi ke sé ou, é o final, non, sé pa ma vi privé. Ce n'est pas ton histoire. Non, c'est l'histoire de quelqu'un d'autre que j'interprète, que je viens. Et alors, donc, L'indifférence, ben, il raconte quoi, cette chanson ? Ben, la shanson, sé in istoir ke in pèrsone ke la oublié lontan, li pans touzour la pèrsone, li shant la pèrsone konm koi k'i fo revnir. D'accord. Voilà. É nou dira pa le nom de producteur, hein, parske sinon le madam le producteur la, li va dézord avèk li apré sa, hein. Vo mié pa, hein. Donc, il vaut mieux pas. Li viendra pa tap amoin, mé va tap le producteur. Va tap le producteur. Va tap le madam. Bon, ben, après, il a lu, il s'est exprimé, voyons. Voilà. É donk, sé li la ékri sèt shanson-la. In parti ali. É li èm bien donn amoin dé tèks pou fèr. Défoi, mi oblizé gardé parske défoi, le moun i pé dir ke sé moin, mé non. Oui. Voilà. Ouais, ouais. I fo pa nou di kisa i lé, non ? Mé ah non, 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 Jean-Claude. Ouais, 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 fé gard le moun le kou. Mé konm sé le producteur, tout le moun i koné le producteur. Non, ma fine shanj tèlman, hein. Ah bon, li lé pa le sèl, voilà. Ah, non, non, ma fine pasé omoin troi productèr. Ah bon, d'accord, tu demanderas tout à l'heure. Voilà. Mé mi èspèr ou lé pli fidèl a out mari ke bann productèr la, parske, hein, la vi li shanj shak instan, li. Non, mé li shanj linz, li shanj productèr, li. Mé sa va pa. Jean-Claude, la mi arèt aou, sa sé pa in linz, sa, hein ? Voilà. Sé in productèr. Arèt. Oui, li shanj shak instan. Sa sé pa in linz, sa. Mon linz, mi shanj ali toultan, mé mon bonom, mi gingn pa shanj ali, moin, zamé. Non, le productèr i gingn. Et ton homme, c'est ton homme, c'est vrai. Voilà. Le productèr i gingn. Voilà. Ah, ou na 40 an kan mèm, hein, mé sa pa shanj ali, hein. Mé kan mèm. É sé zistoir de productèr k'ou shanj toultan la, la. Oui. Parske shak productèr néna in koméraz, shak productèr i donn aou in shanson pou shanté, é apré i di aou donn pa son non, parske sinon son madam i sort dézord avèk li. Oui, mé apré, si i plé pa moin, mi di ali non karéman, mé dézolé pou li, hein. Ben voilà. Oui, si i plé pa moin, mi di ali non, fini èk sa. La différence, in séga. Séga love. Sé in séga love, sa. Sé in séga love. Parske sé in shanson d'amour kan mèm. Ouais, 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 voilà, sé in séga love. Ouais, ouais. Mizik ékri par ki ? Mizik ékri par li mèm, in parti amoin, in parti li mèm. La pèrsone inkoni, si tu veux bien. Ouais, mé nou fé in émision, nou koné pa de ki nou parl, hein. Ouais, ouais, ouais. Ah si, moin, mi koné bien sé ki, moin, mé mi pé pa dir. Sé la diskrésion, Jean-Claude. Bah oui, sé la diskrésion. Koman ou fé ? Koman ou fé, nou koné ? Ben oui, mé na plizièr, mi pé pa dir. Oh, mé bon, d'accord, voilà, non. L'indifférence, voilà. L'indifférence, hein. Kan ou la u sèt shanson, la, ou la ézité avan de shanté oubien sinon ou la travay dési avan ? Beaucoup ézité. É konm ma trouv té zoli le tempo, la mizik. Ouais. Ah, mi di, poukoi pa ? Déza, lé pa ma vi, ben, poukoi pa mi vans Poukoi pa ? shanté, ben oui. Voilà. Ouais, ouais. Si té vilin, mi noré pa shanté, mé konm té plé amoin, té zoli, mi di, ben, lansé. D'accord. Voilà. Voilà. Ok, alors, ékout, nou sa shant sèt shanson-la, apré nou revien. Tout à fait. Merci, oui. Nou revien ? Ouais. D'accord ? Merci, ouais. C'est parti. Mé bon, omoin, nou va konèt pétèt in ti pé de koi i parl dan sèt shanson-la. Voilà. Hein ? Tu prendras le temps d'écouter. Et peut-être que tu auras plus d'indices sur le producteur en question. Voilà. Nou revien talèr, donk nou nora in ti pé plis d'indis sur ce producteur. Voilà. Voilà. Allez, nou retrouv dan in ti instan. Rapèl aou nout promié rankont, nou la èm anou, nout lamour lété kashé, mo gaté. Tousala i fé bien lontan, i fé dé zané ke nou lé amouré. Out bann ti kalin i mank amoin, mé sèlman nout santiman lété profon. Nout lamour lé touzour la, lé touzour la, lé touzour gran. Si ti vé bien rokomansé, mi sera touzour la pou tann atoué. Mé nout lamour sera pli for si ti vé bien anvoy amoin in texto. Si ti vé bien rokomansé, mi sera touzour la pou tann atoué. Mé nout lamour sera pli for si ti vé bien anvoy amoin in texto. Ou koné mon bonèr dedan out min, mon kèr la bat pou toué. Lamour la rann aou fou, lété kashé, mon gaté. Tousala i fé bien lontan, i fé dé zané ke nou lé amouré. Bann ti kalin i mank amoin, mé sèlman nout santiman lété profon. Nout lamour lé toujour la, lé toujour la, lé toujour gran. Si ti vé bien rokomansé, nou sera toujour la pou tann apré. Mé nout lamour sera pli for si ti vé bien anvoy amoin in texto. Si ti vé bien rokomansé, nou sera toujour la pou tann apré. É nout lamour sera pli for si ti vé bien anvoy amoin in texto. Eh ben, nous revoilà, on est toujours là, on est revenu comme d'habitude. Ah, moi, c'est une expression que mi anploi tout le temps, ça. Tout le temps, tout le temps, tout le temps. On est revenu. Ça, c'est ta formule, ça. Non, mais ça, c'est grâce à Ignace. Oui. Ignace Alma. Vous connaissez Ignace ? Ouais, ouais, mi koné Ignace. Grand camarade. Ah, coucou Ignace. Fais un petit coucou à Ignace, là, alors. Coucou Ignace. Ignace, Ignace Alma, qui est un artiste. Voilà, c'est un artiste que mi yèm. Justement, oui, li shant bien osi. Mé pa o kari bichik. Ah, son kari bichik avèk kotomili dedan, mé ou san. Sa dépan. Avèk. Voilà. Avèk, avèk. Ouais, ouais, ouais. An tou ka, mi yèm bien Ignace Alma. Ah, mé li shant bien. Sé parske Ignace Alma la sort in album dernièrman, la di, ma retourné. Oui. Ouais, ouais, la retourné. Son dernier album. É moin, a shak foi, kan mi ariv isi, ben, mi di, eh ben voilà, nou la retourné. Ah, mé li lé trè sinpa kan mèm. Voilà. Trè sinpa, sé in bonom. C'est le terme, c'est le terme qu'il faut utiliser. Voilà. Voilà, mon téléfone i sonn la, mé pa grav, sé in klian, i apèl amoin, mé li pé pa apèl amoin vandredi aprémidi. Koman li vé mi réponn téléfone in vandredi aprémidi ? Voilà. Ou lé an interview, la, i gingn pa. Non, koman i fé ? Li lé an interview, mé i gingn pa réponn ali. Li va atann in ti pé. Mé la, i voi bien ke vandredi, tout est permis, nou larz anou, hein, mèm an interview. Non, mé fo dir, banna, vandredi aprémidi, lé jan i va rogard anou, i va dir, mé la, sé koi zordi ? Sé koi sèt interview la ? Oui, voilà, voilà. Li apèl amoin, domann amoin kan èske mi liv ali son kaz. La, li apèl amoin vandredi aprémidi. Vien domin, eh, à part entière, juste pour... Ou pé pa rakont in pé tout vi osi dan la télé konmsa ? Non, mé la, li apèl amoin la, rogard, la, li apèl amoin. Erèzman, Richard i mèt, i gingn pa mèt in gro plan dési. Eh, ah, ouais. Alé, bon, la, la, alé, bon, arété. Ah. Lynn, Lynn Angèle, nou plézant, nou plézant, mé si vréman, si vréman nou doi fé le poin sur out karièr de chanteuse, ki komans, hein, ki komans, parske èl na ankor dé projé, èl te di k'èl lé toujour dan le rèv é k'èl na ankor dé shoz a fèr. Alor, nou poura pi marshé, m'arété. Exactement. Tan mi pé fèr ankor. Mé sé in bèl mantalité ke tu as. Voilà, tan mi pé, tout est dans la tête. Ben, mi aprofondi a fon é mi lé dan fon, hein. Voilà. Li na dé projé. Ben oui, lé projé la, toujour, Jean-Claude, ou dan la tèt la, i mijot bonpé de shoz. Alor, ben, di anou in ti pé la, dan out tèt, kosa i mijot, kosa i prépar in ti pé la. Ben la, moin néna in nouvo klip, anfin, ma fé in nouvo klip sur in shanson ke lé pa sorti, lé déza ékri, lé fé. Oui. É la dernièr shanson osi, lé dé la, mi fé a sheval kan mèm, parske la dernièr shanson, mi tien. Mi tien bonpé parske mi pé pa èkspliké. Sé in featuring, i me sanm. Voilà, mèm le prodiktèr, i pé pa, parske par rapor, li la mont sèt shanson-la, li la pa mont konm li voulé le son par rapor. Li la di amoin karéman, kruman, li pé pa fèr amoin se son-la. Li ariv pa. Dakor. Mé sa fé ke li la formilé a sa sos, li la fé a sa fason. Mi koné pa si sé in kizomba, si sé in mélanz. Donk, tu sais pas encore, c'est à venir, hein. Non, lé la déza, la shanson, lé fé déza. Dakor. Voilà, lé fé déza. Donk sa, sé le futur. Voilà, lé fé déza, la shanson, lé ékri, lé fini sorti, hein. Oui. Lé antrin de mèt sur lé rézo an se moman. Ah. Voilà, mé... Mé le klip lé pa sorti. Non, lé pa fé non pli. Ah ouais. Sé la dernièr shanson. Dakor. Ok. Ma éséy fé, mé mi koné mèm pa si sé in kizomba, sé in mélanz, sé in mélanz de tout. Sé in mélanz. Voilà, ma fé in toush a tout, voilà. Dakor. Dakor, voilà. Donk sé pa prédéfini, sé in mélanz de plizièr variété de shanson. Non, sé pa prédéfini. Parske mi pé pa èksplik aou, di aou sé in zouk. Non, mi pé pa. Dakor. Dakor. Parske lé in pé spésial kan mèm, mé bon, de tout fason, sak li la fé. Li va revenir la proshèn foi. Voilà. Ben, li va shant pou nou, é la, nou va mié konprann. Voilà. Nou va konprann la proshèn foi. Voilà, mé kroi pa si ou va konprann non pli, ou va dir amoin sé in kizomba. Non, la proshèn foi, mi sra fine sort la tèt de lo. Donk, ma konprann. Ah bon, donk la ou noy. Ou noy ankor. Non, la, ma té noyé talèr dan sèt shanson-la. La proshèn foi, mi sra dénoyé. Parske kan ou noy é ke ou tien la tèt de lo, ou lé dénoyé. Non, mé ou lé sèt aprémidi, s'il te plaît, sauve-moi. Non, la sézon mang pankor arivé. Koné la sézon mang, poukoi ? Donk, ou tèt la ankor fonsé la. Ou té bon, non, ankor pou atann. Dénoyé. Eh, si pou èt dénoyoté la, fo atann ankor lontan. Sé sa, donk, non, fo atann la sézon mang. Oubli. Ah, bien sûr. I fo pa dénoyoté, fo dévisé. Ah ben, inkièt pa. Ah ben, na mang avis osi, ou koné. Je l'ai. Mang amérikèn. Voilà. Hein ? Voilà. Ba, èd aou, inkièt pa. Mé bon, alé, bon, dakor. An tou ka, nou lé arèt de plézanté parske Voilà, soyons sérieux, hein. Soyons sérieux. N'est-ce pas ? É nou va fini tout de suite avèk in klip, lekèl ou vé, ke nou rogard la tout de suite, la. Mèt Arèt plèr si moin, mon promié tit. Arèt plèr si moin, le promié klip, hein. Ah oui, ah oui. Mé bon, Richard la pri not ke nou sa mèt tout de suite se klip-la. É ben, nou va remèrsié Richard ki lété a la teknik zordi. Merci beaucoup, Richard, comme d'habitude, qui fait un travail formidable. Merci beaucoup, Richard. Merci aussi à Marius qui était avec Richard tout à l'heure pour les lives. Le manager, monsieur le mari de madame, n'est-ce pas ? Marius, gros bisous à toi et on te remercie, hein, d'accompagner Lynn dans tout ce qu'elle fait. Merci à Richard, merci Jean-Claude, merci Julie, merci, grand merci. Merci Lynn. Et merci à toi d'être venue aujourd'hui. Merci à toi quand même. Toujours un plaisir de t'avoir avec nous. Moi aussi. Et c'est toujours un plaisir de discuter avec toi. Merci, moi aussi de même. Voilà. Merci. On a pris plaisir aujourd'hui, on s'est lâché un petit peu. Voilà, on s'est lâché un petit peu, oui. Mais c'était un bon moment. Il faut de temps en temps se lâcher. Voilà. C'est ce qu'il faut. Voilà. Merci beaucoup. Merci, merci. Merci bien. À la prochaine, Jean-Claude. Nous retrouvons. Merci tout le monde qui était là. É nou, nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral, comme d'habitude. Bien entendu. Allez, à la semaine prochaine. Bye bye. Défoi, na dé zour in pé konpliké. Na domoun i vé rienk mayé. Mé banna i pé touzour éspéré. Parske moin, mi sa avansé. Zot tout, zot i agard amoin, mon noir. Parske moin, mi sa gingn la gloir. Ipokrit i anpèsh amoin avansé. Zamé sa mon destiné. Zalouzi sa lé ankor pli konpliké. Ali, li vé rienk mayé. Ipokrit i anpèsh amoin avansé. Zamé sa mon destiné. Ti gard amoin, té koral, lo kèr té koté moin, té pou shanj koulèr. Èske mintnan té lé anlèr ? Maloki, mézami, zalouzi, mézami, arèt in pé, to la di la fé. Arèt plèr si moin. Ti gard amoin, té koral, lo kèr té koté moin, té pou shanj koulèr. Èske mintnan té lé anlèr ? Arèt plèr si moin, arèt okip amoin, mon vi privé i gard pa ou. Maloki, mon vi privé i gard pa ou. Arèt plèr si moin, arèt okip amoin. Arèt plèr si moin, arèt okip amoin, mon vi privé i gard pa ou. Arèt plèr si moin, arèt okip amoin, mon vi privé i gard pa ou. Mon vi privé i gard pa ou. Arèt plèr si moin, arèt okip amoin. Arèt plèr si moin, arèt okip amoin, mon vi privé i gard pa ou. Lipokrit i anpèsh amoin avansé. Zamé sa mon destiné. Zalouzi sa lé ankor pli konpliké.